Lakha Sirkap, Amreng constituency, Jirikindeng along kedo, Arjun Chetria Lems along, Achiklojon Vangta, Sankelong Dundia Lamki, Klang Terapita, KAC Kacharetum Tangnat Kilang Sharidun, Avelang. Karbiang long angkang cooperative asang kiron ke chok che pendanglo rarapan kapacetang te sang kachojoralam ki penang klanglo bonta inut ba kadila ra hempu phanta karbiang long autormas council pen kang saipon buke theglong lelang lasong tak taxi kidam tang there ni phaikrener kebarni le thota jirikindeng along Arjun Chetri AFP shop mate kulada long pen rarapan kiron nangjia sang pacetang te det palam ki klang thutang ilo Dilaro longpen sang kelong dun deve katumpen ke pachini duna tengke nilitum arni kang thim sorkar pen nangkapale asang nangkachot deng dunja phanji na lusuni inghong dera phia bangke sang avelo pamat sang chepon long lesi hem chedam nang kong sang avelo pun ke thijan ke itu tangan ko amasi ni lang dam ke roman ke asang avelo ko ko ni ta yang badan dari itu yang masa ke di rujunan ko sang avelo asore sang polong lebih manang lima deh incara polong lah wah gua sih lagi bonda saulu ase bala nali bala yang paling hebat apa na pali om sudah punya ni lo de asang tu de asang avelo mah sang avelo ko Arjun Chetri lake jirikendeng lem salong pen sang ke jor kangtang na bang phulupusi hadak sang ka chendra bang phubang phetum pen chetham bonrenti Food and Civil Supplies pentong bangswa lem salong sang nangke pale chomti tima mate Arjun Chetri tong sang chejor lapma pusi ongdung araratum Food and Civil Supplies and Consumer Affairs asai kamaphan karjolam phi paklangpon Rarapan sang ki pipon peda raputhak pherangkiatum karju ponahut Arjun Chetri bang pherangkiatum phanta mobile doan thidun etsi aning ki thi er sep prongsaran pin loputa pherangkia bitung atum pen pachini ponthu Jirikindeng Ben Samsung Ingti, Karbiang Long Live.